Azul. Azul, azul. Anṣuf yes-wen ɣer srid akkin n tṣebḥit n wass n lǧemɛa, anda ad ken-awiɣ abrid n Wad Fani. Ad nruḥ akkenni alamma d Draɛ Ben Xedda. Voilà. Nawi abrid n l'autoroute tajdiṭ. Donc, ṣṣbeḥ-it akkenni nniɣ-as ad lḥuɣ yid-wen akkagi. Ad wen-iniɣ kan, yebbuḥra lḥal ass-akini dagi i Tizi Wezzu. Donc, a wid ixeddmen le sport, ṣṣbeḥ, bon sportif, i d-nemlal dakini. Ɛin Rebbi. Neffeɣ akka ma d Wad Fali. Ata ar zdat-neɣ. Qrib yiwet afrux-ina. Qrib yiwet. Nɛawen, yebbuḥra lḥal dagi Tizi Wezzu, ur yeḥma ara lḥal aṭas. Attan 24 degrés. 24 degrés, akkagi tura dagini. 24,5 degrés. Donc, yebbuḥra lḥal. Ad nawi abrid akini arma d Draɛ Ben Xedda. Acḥal wakini? Amek yella? Acu yettqellib? Hada acu yettqellib wagi bezzaf. Il est curieux. Les gens sont curieux. Les gens sont curieux. Iwala-d ttṣewwira, ileḥḥu-d s leɛqel deffir, umbeɛd tura ileḥḥu s leɛqel zdat. Ad teẓreḍ amek ileḥḥu. Ad teẓreḍ. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Acu d-teǧǧa ad iruḥ. Bac ma tǧinu, ad tjini. Ah, ya Ṛebbi. Les gens, ils sont curieux. Abrid iɛeddan, abrid iɛeddan, wwiɣ abrid f uḍar. Abrid-nni yettṣubbun lotissement Ḥmudan. Ruḥeɣ sinna, ṣubbeɣ abrid-nni f uḍar. Il y a un nouveau quartier dinna. Ad ttaṭṭafeɣ des photos, hein, pas des vidéos, c'est des photos. Umbeɛd, am sliɣ i yiwen sennig uqerruy-iw. Deuxième neɣ troisième étage. Yenna-d, yenna-d, d acu-t winna-nni? Nniɣ-as, d acu-t? Yenna-d, tettaṭṭafeḍ ttṣawer. Yenna-as, yehwa-yi. Yehwa-yi ad ṭṭfeɣ ttṣawer. Wac dexlek? Wac dexlek? Ruḥ. Deg ubrid. Nniɣ-as, d abrid. Wa, d acu? D wacu i deg-teɛna tmes? Yenna-d, mi teṭṭfeḍ lǧiha-agi n uxxam-iw, nniɣ-as, ruḥ ad tleɛbeḍ ɣef yiman-ik, aya. Accah. Ur d-isel ara imahat, yernu xas yesla-d, atan ad t-id-isel imahat. Accah. Incroyable. Tleḥḥuḍ deg ubrid tura ma kini, tebɣiḍ ad teṭṭfeḍ ttṣawer n tmurt, tecbeḥ tmurt. Donc, où est le mal? Où est le mal? D abrid, l'autoroute. Tamurt-nneɣ tecbeḥ. Où est le mal ad d-iruḥ yiwen ad ak-yini tettaṭṭafeḍ ttṣawer? Tura melmi i ṭṭfeɣ ttṣawer, xedmeɣ-tent di internet, ma ulac ahat l'autoroute. En direct. L'autoroute-nni tajdiṭ i d-yettawin la gare, di la gare alamma d Draɛ Ben Xedda. Voilà, tella la cité, llan la cité dagi, ur ẓriɣ ara ma qqaren-as Lens neɣ amek i s-qqaren waqila. Voilà. Le stade. Bientôt, imdanen ad ttruḥun ar dakini, ar le stade. Hatan le stade ar tama-yakini tayeffust. Voilà, le stade ata yeqreb dakini. Ma d waki, yettkemmil ar Draɛ Ben Xedda. Voilà. Nniɣ-awen yebbuḥra lḥal. Ad nḥewwes ciṭuḥ, ad d-nuɣal, wa wen-id-nawi ttṣawra akini i d-tettwalim. Daki kan tura ad d-naweḍ ɣer yiwen umkan dakini, c'est dangereux. Il y a un virage vraiment dangereux. Tura daki win yebɣan ad yuɣal ar Tizi Wezzu ad yeṭṭef tama tayeffust. Win ara iruḥen ar Draɛ Ben Xedda ad ikemmel. Le virage akini, il est dangereux. Daki yeḍra yiwen l'accident, les supporters, fourgon, d afurgon, les supporters n Muludya n Wehran. Anda yewweḍ leɛfu Rebbi, malheureusement, yiwen uqcic, yiwen ilemẓi, hata, d wakini tura. Axaṭer waḥed yettɣawal, imi yettɣawal yufa-d pratiquement, c'est un virage à 180 degrés. Wid ixedmen la conception n ubrid akini, cwiyat. Voilà, ḍra-d l'accident dakini, malheureusement, yewwi tarwiḥt n yiwen n bnadem. Ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Tura neffeɣ ɣer ubrid-nni i d en même temps, Tizi Wezzu. Ad yeffeɣ tura, ad neffeɣ dakini ɣer zdat. Ad nwali. Ata diɣen dakini ḍerrun des accidents, mais atan xeddmen, ssemɣaren le pont-ina. Ncallah ad ɛejlen ad fakken. Ma smeɣren le pont-ina, ça va permettre d'éviter ayen ur ḍerrun ara ibaxixen deg ubrid. Acḥal d abrid i yeḍra ubaxix deg ubrid i tqendart-ina. Voilà, ttuɣ amek akken i s-qqaren tura umkan-ina. Daymen ḍerrun les accidents dihina, ad ibeɛɛed Rebbi fell-awen, ad ibeɛɛed fell-aneɣ. Attan tura newweḍ-d ar Draɛ Ben Xedda, pratiquement. Donc, daki tura ad neḥbes le direct-nneɣ, parce que c'est un direct. Donc, ad neḥbes le direct daki kan. Ḥbes daki le direct ar le panneau-yakini. Voilà. Ad neḥbes dakini, aql-aɣ à l'entrée n Draɛ Ben Xedda. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen wid d-yeddan yid-neɣ. Ẓer ma acḥal ttawiɣ. Ilaq ad txellṣem. Yiwen ubrid ɛeddaɣ-d akkin i Draɛ Ben Xedda. Wwḍeɣ-d ar dihin, ad tedduɣ ɣer Tizi Uzzu s tkeṛṛust. Dɣa yeḥbes-iyi-d yiwen uqcic, ad yesɛu waḥed 13, 14 n sna akkenni, ixeddem l'autostop. Dɣa refdeɣ-t. Refdeɣ-t, ḥebseɣ-as-id, wwiɣ-t, ad t-ssiwḍeɣ ɣer Tizi Uzzu. Yedda-d yid-i, ǧǧiɣ-t armi nneṣf abrid, nneṣf abrid, dɣa xeẓreɣ ɣur-s akken, nniɣ-as, teẓriḍ meqqar acḥal i ttawiɣ? Ixleɛ meskin. Inwa c'est un clandestin, ad ixelleṣ. Netta ur yesɛi ara s wacu ara ixelleṣ. Mbeɛd akken t-walaɣ ixleɛ, nniɣ-as xaṭi, xaṭi, ur ttagad a mmi, ur ttagad. K-awiɣ baṭel, ma tebɣiḍ ad k-xellṣeɣ lqahwa. Ad kalmiɣ-t. Lmuhim, d tagi taqsiṭ n tṣebḥit, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, aql-aɣ zdat n Draɛ Ben Xedda. Tanemmirt, ar tufat.